Royal. Send ba to siya og katong ko ang registro? Kapag yun og tabugok. Ay, tabugok. Gagmay kayong uban, no? Ay, gagmay kayo. Basta rin dako-dako. Kaya kanina mo rin dako. Buhi pa. Buhi pa kayo. Dahil kinasol nga ko ano. Mo ni kinasol nga mo ni kapinan na may mga danggit gagmay. Kaya unsa man nga isday nani oh. Lapad. Ah. Murag mo ni katong butterfly. Kuan, alibangbang isda ba? Okay.